Cordial saludo, mi nombre es Yamile Plazas Cardona, estudiante de Tecnología en Regencia y Farmacia, y les voy a hablar un poco de una patología de la cavidad oral que es conocida como el bruxismo. Miramos que el bruxismo es un trastorno en el que rechinas, crujes y aprietas los dientes. Si tienes esta enfermedad, es posible que de manera inconsciente apriete los dientes durante cuando estás despierto. Esto es conocido como el bruxismo diurno. Al igual, este mismo proceso ocurre en la noche, pero es conocido como el bruxismo nocturno. Esta enfermedad ocurre mientras la persona más frecuentemente está durmiendo durante su sueño. Miramos aquí unas imágenes, miramos una imagen donde muestran cómo tiene una boca con bruxismo y una boca sin bruxismo. Miramos el desgaste dental, la abricción, la recesión gingival. ¿Qué órgano de la cavidad oral afecta el bruxismo? Afecta nuestros dientes, pero también nuestra mandíbula craneal y las encías. Suelen tener fracturas en los dientes, africción, rechinar y apretar favorecemos la rotura del diente. Inicialmente aparecen fisuras y con el tiempo fracturas en los dientes, en los bordes incisales de los cúspides morales y verticales. Sensibilidad dental, que va en cuanto al desgaste del esmalte, que es la parte más dura del diente y la que nos lo protege, como miramos aquí en las imágenes. En cuanto a las encías, suele haber inflamación y movilidad en cuanto a los dientes. Signos y síntomas. En cuanto a los signos, miramos que hay atricción, que es un desgaste o abrasión excesiva de la superficie masticatoria de las muelas, africción, que es una lesión que aparece en el borde del diente en contacto con la encía. Y la recesión gingival, desplazamiento de la margen hacia arriba y en los dientes superiores hacia abajo. Causa este trastorno dolor de mandíbula, limitación al abrir la boca, cefalea, dolor de cabeza, defectos de mordida, problemas de insomnio, molestias en cuanto a los oídos, problemas de la articulación tempomandibular, sensibilidad dental, como habíamos mencionado anteriormente. En cuanto al tratamiento, miramos que en cuanto a esta enfermedad, podríamos decir, el tratamiento apropiado dependerá de saber qué es lo que está causando el problema, con preguntas y exámenes precisos, y su dentista de tal manera va a poder determinar la causa del potencial del bruxismo, que tengas, y de acuerdo al daño dental causa le puede sugerir utilizar una guarda dental, como podemos mirar en las imágenes. La guarda dental que es utilizada mientras nosotros dormimos, la cual es elaborada por el propio dentista con ajustes exactos de tu boca, con las medidas exactas, se coloca sobre los dientes superiores, sobre estos, y haciendo que los proteja al momento de rechinar los dientes contra los inferiores. Aunque la guarda es una excelente manera de tratar el bruxismo, no lo soluciona. También hay otras formas de solucionarlo con dietas blandas y actividades físicas. Muchas gracias.